Реас Кулаковскай «Тииспэт, тааспат буоллахха» кэпсээн Киһи үйэтигэр бэрт үгүс дьону кытта билсэн, аалсан ааһар, олор ортолоруттан дьиҥнээх доҕору булуу син уустуктардаах, оттон доҕор көстөрө кэллэҕинэ эн кинини көрдүү, тала, була сатаабатаҕын үрдүнэн сылдьан иһэн бэйэтэ баар эрэ буолан хаалбытын көрөҕүн. Ол курдук Александр биһикки бастаан институкка киирээт бэрт сотору быстыспат атастыы буолан хаалбыт этибит. Ити буолаары буолан бэрт муода доҕордоһуу этэ. Биһиги иккиэн уончалыы сыл учууталлаабыт, сааһыран эрэр дьон этибит. Дьэ итинтэн атыммыт барыта тиэрэ-маары кириэс-мараас. Дьоҕойон ол иһин сөбүлэстибит ини. Александр атыыр оҕуһу муоһуттан төттөрү анньар бухатыыр. Оттон мин кус уҥуоҕун сүгэнин тоһутар мөлтөхпүн. Кини ыгыллан ылбат, киэҥ-куоҥ көҕүстээх кыыһырбат киһи. Оттон мин бары аайы чаччыгыныыр, ыгым түрдэстигэс киһибин. Атаһым хаһан даҕаны алларастаан биитэр саҥа таһааран күлбэт, мин өлүүбүн балай да күлэ түһээччибин. Доҕорум сытан эрэн мэлдьи ол-бу уус-уран кинигэни ааҕарын таптыыр, мин мэлдьи хайыһардаан, хаҥкылаан өрө мөхсөн тахсабын. Атаһым аҕыйах саҥатынан аатырар. Дьон кэпсэтиитин ымаҥныы-ымаҥныы иһиллээччинэн эрэ олорооччу, кинини бэркэ ыктахха быһыта тардыалыырдыы ону даҕаны сорох өттүн сэрэйэн эрэ билэр гына хоруйдааччы. Оттон кэпсээнэ киирдэҕинэ, утуйа сытар киһини туруоран олордолор да кэпсээччи. Оттон мин сөкүүндэҕэ саҥарбатахпына тумнастан өлөөрү гынаһаччыбын. Хата ол оннугар чуумпурдахпына сахсырҕа кынатын тыаһын да сөбүлээбэппин. Киһим үгүс үлэһит аймахтардаах, олортон сотору-сотору харчы, ас араас кэлэ турар, миэхэҕэ ханнык да аймаҕым суох, онон тастан көмөлтөн мэлигир. Атаһым аһыырын аһары сөбүлүүр. Аһыырыгар ас да дэлэй, мин хайдаҕым эбитэ буолла, дьон абааһы лоппоһо арыт тарахачыыс диэччилэр. Дьэ ити үрдүнэн биһиги улахан доҕордуу дьоммут. Кинини мин тонналаах диэн ыҥырабын уонна спордунан дьарыктанарыгар зарядка оҥорорго сүбэлии сатыыбын. Онуоха кини ол эмиэ тугун баҕайытай диэн кэбиһэр. Александр уойарын сөбүлүүр. Хас киэһэ аайы утуйаары сылдьан хаһатын ытыс муҥунан бобо тута-тута көр эрэ син сэниэбинэн буолан эрэбин дуу диэн оонньуур үгэстээх. Уһугар тиийэн түөрт сыл сыллаах хатаҕаланыы түмүгэр киһим үчүгэй аҕайдык уойан ыдьырыйан тахсыбат тахсыбат дуу доҕоор Бооруос да били чаачахаан муҥнаах ааҥҥа баппат ала оҕуһун саҕа буолан үллэн-баллан таҕыста. Биһи үөрэхпитин бүтэрдибит, үөрдүбүт эмиэ да кутурҕаннаах курдук арахсар күммүт бу адаҕайан кэллэ саныахха ыар. Аргыстаһа министерствоҕа бардыбыт аара киһим аҕылыы-аҕылыы хааман алтахтаан иһэн «Коля, түөрт сылы быһа ини-бии курдук олорон бараммыт, эмискэ арахсан хааларбыт куһаҕана, хомолтото бэрт буолууһук» диэхтээтэ уонна санныбар илиитин уурда. Мин бэйэм да уйадыйан иһэр киһи долгуйдум, саҥата суох илиибин киһим кэтит самыытыгар уурдум. Александр өрө тыынна. Хатанара буолла биир оскуолаҕа барбыт киһи диэхтээтэ. Мин өрө атакалыы түстүм. Сөп-сөп, саамай сөп, көрдөһүөххэ бука ылыныахтара. Кадр отделыгар киирэн көрдөстүбүт, сэбиэдиссэй ону барытын саҥата суох иһиллээн олорон баран Киин оройуоннарга бииргэ батан барар сиргит суох, арай хоту оройуоҥҥа бараргыт буоллар диэтэ. Биһиги ону этитэ да барбакка үөрүүнэн ылынныбыт. Оччолорго самолетунан сылдьыллыбат этэ. Уунан, хонуунан бэрт сындылҕаннаах уһун айаны айаннаан уһук хотугу оройуон киинигэр тиийдибит. Районо сэбиэдиссэйэ билсиһэн ону-маны кэпсэтэн баран, «Хойутуу ыһыстыгыт дии, дьэ өр айаннаатыгыт, Николай Петрович эн Табалаах оскуолатыгар анаммытыҥ» диэн баран мин диэки илиинэн суруллубут бирикээс куоппуйатын уунна. Мин ону хаба тардан ылан испэр ааҕан бардым. Оттон Александр Алексеевич эйигин оройуон киинигэр манна хааллардым. Бирикээһим бу баар диэн баран лоскуй кумааҕыны Александра уунна. Александр муҥнаах ону ылаары ымайда ымайбытын өндөйөн көрөн иһэн лаххын олоро түстэ. Оттон мин хайдах манна диэн ыйыппыппын кулгааҕым эрэ истэн хаалла. Онуоха сэбиэдиссэй холку бэйэлээхтик оттон оннук ээ манна ананна диэн чиҥэтэн биэрдэ уонна бирикээһи остуолга уурда. Биһиги биир оскуолаҕа үлэлиир эрэ буоллахпытына хоту барабыт диэн мин прос сөбүлэҥин ылан манна кэлбиппит. Миигин Табалаахха ыыт диэт Александр ыгылыйбытыттан мэктиэтигэр тиритэн моччооруйа-моччооруйа эһиги баҕаҕытын толорго төһө да кыһаллыбытым иһин кыаҕым суох. Билигин учууталлар бары миэстэлэригэр тарҕастылар. Табалаахха икки учуутал миэстэтэ суох. Эһиги хойутаан хаалбыккыт. Бэйэҕит буруйгут. Сатаатар оччо быстыаххытын баҕарбап буолан бараҥҥыт тоҕо телеграммалаабатаххытый, билигин хайдах да уларытар кыаҕым суох. Биһиги көрдөһө ааттаһа сатаан, хайа да өттүнэн дьиэ киллэрбэккэбит үлэбититтэн аккаастаммыта буолан куттаан бардыбыт. Онуоха сэбиэдиссэй таалан олоро түһэн баран, сордоох да дьон буоллугут диэтэ уонна телефонунан райком уопсайын ыҥырда. Бу кимий? Федор Игнатьевич, Табалаахха барар учуутал Иван Петрович эйиэхэ хоно сылдьар дуо? Ээ, барбыта дуо? Баар да. Ханна буолуой? Итиннэ дуо? Баһаалыста тылла тиэрт эрэ, диэтэ уонна туох да саҥата суох, сөбүлээбэтэхтии туттан тугу эрэ суруйуохча гына-гына суруйбакка аҥар илиитигэр уруучукатын тутан нөҥүө илиитинэн сыҥаах баттанан олордо. Биһиги туора тахсаары гынна дуу дии санааммыт сирэй-сирэйбитин көрсөн кэбистибит. Сотору аан аһылынан нууччалыы хааннаах ачыкылаах эдэр киһи киирэн кэлэ, дорооболоһон баран көһүтэрдии туттан олордо, сэбиэдиссэй санааҕа түспүт киһи Иван Петрович диэки көрөн олордо. Иван Петрович бу икки табаарыстыы институту бүтэрэн бараннар биһиги оройуоҥҥа анаатан кэлэн олороллор. Муодата баар иккиэн биир эрэ оскуолаҕа үлэлиир гына мин проһу кытта кэпсэтэн сөбүлэҥнэрин ылан кэлбиттэр. Оттон биһиги учууталлары хайы үйэҕэ оннуларын буллартаан турабыт. Тохтоон, баттаҕын өрөн гынна, ачыкытын устан сирэйин соттуммахтаата, кириэһилэтигэр тиийэ түстэ. Эн бу оскуолаҕа хаалабын диэн бэркэ модьуйса сылдьыбытыҥ дии. Тоҕо дьэ көһүннэ хаал. Иван Петрович сирэйэ кытаран барда, төбөтүн хамсатан көхсүн этитэн баран, «Ити кыаллыбата буолуо» диэн бэрт наҕыллык хоруйдаата. «Тоҕо?» «Тоҕо диэн, хата бэйэҕиттэн тоҕо диэххэ сөп. Тоҕо киһини мээчик оҥостон төттөрү-таары быраҕаттыгыт? Мин анаммыт сирбэр барабын. Дьэ ол кэнниттэн талбыккынан дьаһай. Хайдах тоҕоротон туруорсар туруорсуҥ дьэ олоххо киирэр буолбат дуо? Баҕарар баҕам туолар дии. Күлүү гыммыкка дылы кэнниттэн кэлэн доруоптаама доҕор. Иван Петрович, мэнээк тыл буолбат тылынан ыһыахтаныма. Эн манна хаалартан тоҕо аккаастанаргын эт, диэтэ сэбиэдиссэй ылыннарыылаахтык чиҥ-чаҥ куолаһынан. Алексей Егорович итиччэ ыраах сиртэн иккистээн төттөрү көһүү сыанан аҕаабатын бэйэҥ да билэр инигин босхоҥ босхону эрэ үрдүнэн дьиэм тээбирин барытын атыылаабытым, дьоммун уунан көһөрөн ыыппытым, уунан айанныыр кутталлаан эн бэйэҥ үчүгэйдик билэҕин, тиийдилэр эрэ суох, биллибэт ээ. Кинилэри билигин аны төттөрү көһөрөн күккүрэтэн аҕалыахха наада. Табыллыбат, хайдах да табыллыбат. Иван Петрович, мин итини барытын учуоттуубун, төттөрү-таары көһүү ыарахан. Ол гынан баран Минпрос бу икки үрдүк үөрэхтээх специалистары ыытарыгар кинилэр биир оскуолаҕа үлэлииллэрин хааччыйыҥ диэн ол үйэн кэбиспит. Эн күһүн суол туруо диир маны соҕотоҕун олорон эрийэҥ этэ. Суол турдаҕына дьоҥҥун көһөрөрүн проеһы, суточная, подъемная барытын толору төлүөхпүт. Ханнык эмэ средствоттан көрөн, кыратык чорботтоххо дьиэҥ тээбиринин булунаргар көмөлөһүөххэ да сөп. Иван Петрович ити тылга сымнаан хааларга сөбүлэстэ. Чэ, Александр Алексеевич, эн табалаах оскуолатыгар завуч буолаҕын, бирикээһи билигин таһаарабын. Итиччэ айдааннанан, хоҥнон бараҥҥыт кытаатыҥ үчүгэйдик үлэлээҥ, диэтэ Алексей Егорович. Биһиги икки табаарыстыылар үөрүү бөҕөнү үөрэн тохтообут ыалбытыгар түөһүллэҥнэһэн тиийдибит, аһаан-сиэн бүтээт райсовет дьиэтигэр кэлэн ол табалаах оскуолатыгар туох барарын ыйыталастыбыт. Дьон колхоз уонна нэһилиэк председателлэрэ киирэ сылдьалларын билигин райкомҥа баар буолуохтаахтарын эттилэр. Биһиги атахпыт сири билбэт буола үөрэн сылдьар дьон ону тулутуохпут дуо? Саа сыа саллыма тиийдибит. Райком олбуорун ааныга хас да таба бааллан турарыгар үс-түөрт киһи сүр чэпчэкитик үктэнэн дэгэҥнэтэн тиийэн кэллилэр. Онуоха мин киһим кини толуу көстүүмнээх буолан ол-бу наадабытыгар билбэт дьоммут дьоммутун кытта урут кэпсэтээччи. Дорооболоруҥ, доҕоттор, биһиги табалаах оскуолатыгар барыахтаах этибит, манна ол диэкиттэн киирэ сылдьар сылдьаллар диэбиттэрэ. Ол дьон ханналарый? диэн хойуу баҕайытык бааҕынаата. Онуохаҕа дьоммут сүрдүк Дьиктиргээн, мин доҕорбун тонолуппакка одуулаһа-одуулаһа, «Дорооболоруҥ, онтон биһиги сылдьабыт, мин колхоз председателэбин, оттон бу сэбиэт председателэ, ити табаһыт, бу буҕаалтар» диэн председатель дьонун кытта билиһиннэртээтэ. Кылгас кэпсэтии кэнниттэн председатель улаханнык санааҕа түспүт киһи быһыытынан дьонун диэки көрбөхтөөтө. «Биһиги уучаҕынан сылдьабыт ээ, ону хайдах-хайдах» диэн иһэн тохтоон дьулайбыттыы мин доҕорум диэки кылап гынан көрө охсон ылла. Онтон эмискэ өйө киирбит арба Чоҥоотоп миинэрин ааһа хайгыыр этэ ону көрдөһөн көрүөхпүт дуу онтукабыт да хайыра эбитэ буолла аны киһи баар-суох миинэрин дии-дии бэргэһэтин сүһүгэр умса анньан кэтэҕин тарбамахтаан ылла. Чэ эһиги түспүт ыалгытыгар барыҥ Сатаннахпытына бүгүн хоҥнуохпут этэ. Биһиги дьыалабыт адьас табыллыах курдук буолан санаабыт көтөҕүллэн ыалбытыгар эмиэ тиийдибит да Александр сирэйигэр ханнык эрэ күлүк түспүккэ дылы этэ. Били дьоммут күн чэгиэн орто буолуута биһиэхэ кэллилэр барардыы оҥостон дьиэлээхтэри кытта быраһаайдаан биһиги таһырдьа таҕыстыбыт. Александрга анаан биир ойуччу улахан табаны аҕалбыттар. Киһим оҕо сылдьан табаны миинэ үөрэхтээх эбит хап-сабар да буолбатар икки-үс киһинэн да үүттэрдэр. Табатын үрдүгэр таҕыста. Таба байааттаҥнаан ылла уонна баҕаналыы түөрт аҥы үктэнэн төбөтүн дьүккүччү анньан биэс атах буолан турда. Онуоха Александр били табаны миинэ үөрэхтээх буолан тайах маһынан ойоҕоско охсон кип гыннарда, таба барыах курдук дьүккүк гынаат сирэйинэн умса барда. Ону кытта тэҥҥэ мин киһим кэп-кэтит самыыта ласпайды ласпайды быытынан 30 бууттаах таруһаатын төкүнүппүт курдук мөкүнүс гынна гына сиргэ төкүнүйэн хаалла. Биһиги бары туохпун өлөрдүҥ дэһэ-дэһэбит саба сыстан тиийдибит. Хата киһибит туох да буолбатах, барбах таба муоһугар ыстааннаахтатын. Обургу соҕустук хайа түһэн кэбиспит. Айманыы-айманыы күлсүү-алсыы бөҕө буолла. Александр били алдьаммыт сирин саба туттан дьиэҕэ киирэн малын хостоон ыстаан уларытынан аҕылаан-мэҥилээн бүтүөр диэри председатель туос тыыны була охсубут биһиги иккистээн тэринэн хаттаан хааланан дьиэлээхтэри кытта эмиэ сайбарыҥнаһан тахсан бардыбыт. Бары үрэх биэрэр араллааннаһан киирдибит. Александр Алексеевич эн бу тыынан устан көр биһиги табанан барыахпыт, эйигиттэн бөрүкү хаалыахпыт суоҕа диэтэ. Председатель уонна хайдах ханна тиийиэхтээҕин ыйан биэрдэ. Александр түргэн-түргэнник туттан-хаптан түөһүллэҥнээн киирэн малын тыытын иннигэр бырахта ууга анньан сурулатан киллэрдэ уонна тыытын үрдүгэр сэрэнэ соҕус үктээн киирдэ. Тыы сүр баҕайы ньалбыҥныы түстэ да туос тоҕо барбыт тыаһа соҕотохто парк гынна. Киһи синньигэс бииригэр диэри ууга курдата ааста онтон өрө уһуутаабытын умса түһэн кытыы диэки чалбаахтаата да хонноҕун анныттан ыбыл ылбыт туос тыы кинини үөс диэки дьулурутта. Бастаан биһиги уолуйаммыт туран хааллыбыт, онтон дьэ өйбүтүн-төйбүтүн буламмыт, онно-манна сырсыакалаан уу сэбин буламмыт үрэх үөһүгэр киирэн таҥнары устан даллаһыйан эрэр Александр муҥнаах атыыларымай ыардары соһон таһаардыбыт. Доҕорум эрэйдээх таҥаһа-саба ибили сытыйан, үрэх сыырын өрө дабайан чаккыраан иһэн «Малым баар дуо?» диэхтээтэ. Титирээн тиийэ-тиийигэр ыпсыбат буолаахтаабыт. Көрбүппүт үрэх үөһүгэр икки хара устан үллэриҥнэһэн эрэллэр эбит. Тыыга иҥнэн хаалан иччилэрин кытта соһуллан тахсыһан иһэннэр кытыыга сүөкэммиттэр бадахтаах, саҥардыы үөстээбиттэр. Оо, ол бардылар диэн аймалҕан буолла, биир сыыдам киһи атын тыы үрдүгэр түһэн таҥнары элээрдэ турда. Бутуа ааттаах дьонун булан ыытталлар, таба да уйбат, тыы да кыайбат, бутуа ааттаах үлүгэр дии-дии оонньообута кырдьыга биллибэттии туттан-хаптан председатель Александр диэки көрбөхтөөтө. Онтон икки председателлэр сүбэлэһэ түһэн бараннар түөрт үөдэннэ эрэ бүөлэнэн эттилэр. Александр Алексеевич эйигин сир харатыгар хайдах да кыайан илдьэр кыах суох буолла. Арай аны күһүн сыарҕа хаара түспүтүн кэннэ табанан кэлэн илдьэ барыахпыт. Александр уулааҕынан хаардаҕынан көрөн туран боруу бостуой спордунан дьарыктамматахпын эһиилги үөрэх дьылыгар көрөөр хайаан да табалаахха баар буолуом эрэн диэтэ илиитин биэрдэ пока биһи уучахтарга олорон тэбиннэрэ турдубут Александр кырдьык эһиилги үөрэх дьылыгар табалаахха кэлбитэ бастаан мин кинини билбэтэҕим Арай биир кулуһун курдук дьылыгырыйбыт киһи миэхэ супту хааман имиллэҥнээн кэллэ да чыычаах отун тутардыы ыбылы харбаан ылла. Доҕоччуок диир күлэн алларастыыр кини эбит Александр. Уларыйыы кытаанаҕа, саҥата элбэҕэ, күлэрэ мэҥнээҕэ, саамай улахана сыа сыта да суох буолбут. Иҥиир, бүтүннүү иҥиир киһи буолбут. Биир сыл иһигэр улахан уларыйыы. Уруккутун этэн көрө-көрө күлэн баһыгырыыр. Бэйэ эрэ, күһүн биһигиттэн хаалан баран хайдах буоллуҥ? Ээ, онно дуо? Дьэ көр бөҕө, үүппүн тохпут оҕолуу санньыҥнааммын түспүт ыалбар тиийэммин таҥаспын-саппын куурдунаммын хоннум. Харсыныгар районуга тиийдим, Алексей Егорович миигин көрө түһээт сүрдүк соһуйда. «Хайа доҕоор, тоҕо барбакка дьаҕан?» диэн ыйытта. «Хааллым» дии нэһиилэ эппиэттиим. «Тоҕо?» диир кыыһырбыт көрүҥнэнэр. «Эй, хайдах эрэ табыллыа суохпун». «Хайдах табыллыбатыҥ, доҕоор?» Алексей Егорович күөмэйэ сонуок курдук буолан барда. Мин ыгылыйдым, тиритэн моччооруйдум быһыылааҕа кырдьыгын кэпсиэхпин кыбыһынным. Оттон кэпсээбэтэхпинэ киһи муордайыта улаатыыһык туох да диэхпин булбакка бу бутуллуммахтыы түстүм. Миигин манна хааллар диэн быһа бааччы этэн кэбистим. Дьэ, доҕоор, Алексей Егорович үчүгэй айды соһуйбат дуо? Адьас тиэрэ баран түһүөх киһи кириэһилэтэ өйөнүүлээх буолан охтубата. Сүр баҕайы хараҕын үрүҥүнэн хараҕын көрбөхтөөтө арааһата сыыһа иһиттим дуу дии санаатаабыт. Туох? Туох диигин доҕор? Сүр дьиппиэрдик наһаа ыардык сүөрэҥэ диэн ыйытта. Мин букатын ыксаатым, тиритэммин, көлөһүнүм таммалыырга дылыта балай да сөҥөн олорбохтоон бараммын мин барбаппын диэн киҥинэйэн кэбистим. Дьэ, доҕоор, сэбиэдиссэйим буорахха уоту бырахпыт курдук бурҕайан турбат дуо? Хайдах барбат буолуоххун эһиги көрдөһүүгүтүн ылынан ити биир усталы төттөрү-таары мээчиктээтим. Бачча ыраах сиргэ үс кыра оҕолоох дьахтары таскайдааһын кыра үһү дуо? Сирдьит диэтэргит талбыт аргыстардааххын. Дьэ уонна тугуҥ итэҕэстийдэ? Мин манна хаалбытым ордук буолууһук диибин. Иван Петрович таба буламмын дьоммун көһөрөн аҕалыым диэн күн көҥүллэтэн бэҕэһээ сырда эһиги тахсаргытын эрэ кытта ыстаммыта. Бараҕын, онон бүтэр, үөрэх аһыллара субу кэллэ. Тиэтэй, миэстэҕэ тиийэ оҕус. Чугаһаабытын иһин тугунан барыамый диэтим аат эрэ харата. Алексей Егорович соһуйан дьигиһис гына түстэ. Хайдах тугунан? Ото табанан! Киһим хаһыытыыр. Таба уйбата, иһиллэр иһиллибэттик кигинэйдим. Онуоха Алексей Егорович аны иккис өттүттэн соһуйда уонна миигин сабыс-саҥа көрөр курдук одуулаан олорбохтоото. Оччоҕоттон тыынан, аат эрэ харата ыйытта. Тыы кыайбата, мин өрө тыынан кэбистим. Алексей Егорович тура-тура олорбохтоото. «Дьэ, сор да эбит, доҕоор» диэтэ. «Дьэ, муҥ» диэтим мин. «Оттон бу хаһабытын ханна гынабыт?» диэн ыйыттым. Онуоха Онуоха Александр күлэ баһыгырата күлэн баһыгырата баһыгырата врачтары кытта толору контактаһан кыһыны быһа сүүрэн-көтөн хайыһардаан зарядкалаан били күтүрү суох гынным ээ улахан наадата суох балластан босхолоннум.